Witam Was serdecznie. Słuchajcie, czas na nową maszynkę. Czemu? Bo seria z Rexem Consul skończona i trzeba jej przedstawić konkurenta do pojedynku. Kogoś, wydaje mi się, kto postawi się, a może nie, zobaczymy. Niezbadane są wyroki pojedynków Snowiego, czyli Battle Razors, a zanim to się zadzieje, musimy odkryć nowy sprzęt. Ciężko znaleźć dla Rexa Consul, który jest slantem i jeszcze regulowanym przeciwnika. Dlatego znajdziemy jedno ustawienie w konsulu, które będzie adekwatne do, mam nadzieję, dobrego golenia dzisiejszej maszynki. Słuchajcie, zastanawiałem się długo, co tu wybrać i poszedłem w klasykę. Klasykę, jeżeli chodzi o slanty. Sięgnąłem do tak zwanej paczki od Japura, Łukasza. Pozdrawiam Japurku. I co? I wyciągnąłem jedyny słuszny wybór, wydaje mi się. Takie oto czarne, piękne pudełeczko. Prostota gatunku. Piękne dlatego, że jedyny słuszny kolor. A co w nim w środku jest? Już Wam opowiadam. Przeczytam Wam, bo zawsze tutaj Razorok sobie postanawia nakleić i wypisać. Razorok Wunderbar Slant Double Edge Shaped Razor Titanium Hollow Handle. Czyli co? Czyli proszę bardzo, przedstawiam Razorok Wunderbar, czyli cudowny, wspaniały. Czy taki będzie? Zobaczymy. Słuchajcie, co tutaj mamy? Mamy maszynkę, która, mam nadzieję, się postawi Rexowi Consul. Mamy maszynkę, która już jest praktycznie 10 lat na rynku, czyli już prawie że klasyk. Mamy maszynkę, która naprawdę nawet wizualnie pokazuje słowo slant. Czym? Spójrzcie. Tradycyjnie zdjęcia tu będą się pojawiać, ale jak na nią się patrzy, nawet bez zbliżenia, to, że tak się wyrażę, widać, że impreza była dobra. No bo była. Słuchajcie, czapka jest tak przekoszona i cała głowica, że po prostu idzie ostro w tak zwaną głowicę, ale tu już Razorok się nie bał i ją wygiął na maksa. Spójrzcie, jeżeli chodzi o front, o bok, no to jest niesamowite po prostu, co tu się dzieje. Dla jasności, głowica stal. Jeżeli chodzi o rączkę, mamy tutaj wersję Hollow. Wiadomo, rączek ma Razorok niezliczone ilości. Są mistrzami, jeżeli chodzi o po prostu ilości tworzenia rączek, modeli, przeróżnych wzorów, moletowań, ale też materiałów, z czego są zrobione. Czemu? Bo rączka 100 mm, naprawdę kawał długiej rączki. Coś mi się zdaje, że możemy się średnio z nią dogadywać, aż takiej długości tyczki zamiast rączki to ja nie do końca lubię, co nie zmienia faktu, że mamy tu co? Tytan. Dokładnie tak. Połączenie stali głowicy i tytanu, jeżeli chodzi o rączkę. W sumie mamy 80 naciągane, 82 gramy, jeżeli chodzi o kwestię masy całkowitej maszynki. Wiadomo, jest tutaj ciężar nastawiony na tak zwaną głowicę i powiem szczerze, niby taka duża, a wcale nie taka masywna. Co nie zmienia faktu, że głowica nam tutaj zrobi całkiem niezły bałagan z żyletką. Ale zanim to się stanie i przejdziemy do dalszych kwestii, chciałbym skorzystać z Dear Harris, czyli Daniel Rotley, tak zwany olejek. Pamiętajmy, tu nie ma kryzy. Tu jest dramat, jeżeli wylejesz, pływasz w olejku migdałowym. Słuchajcie, specjalnie chcę tutaj trochę stuningować najbliższe mydło, którym się będziemy golić, które nie jest złe, ale mimo wszystko stęskniłem się za tak zwanym olejkiem. Trochę przemyjemy ręce. Ok. Czym przemyjemy? Dokładnie na szybkości wykorzystaliśmy coś, czym dzisiaj i od dłuższego czasu przygotowuję, co już mówiłem, bo często gęsto pytacie, no i te magiczne słowo przygotowanie zarostu. Czym ty tam się, że tak powiem, przygotowujesz? Nie będę wam pokazywał całej instytucji mycia twarzy. No chyba każdy widzi, jak się myje twarz, jak się myje zarost. Nie muszę wam tego na filmach pokazywać, ale bardzo chętnie się podzielę informacją z czym. Z faktu, że za oknem słońce wreszcie, skończyło się tydzień deszczu, no to moja cera mówi, nie podoba mi się.
No bo im cieplej, im więcej słońca, tym ja nie za bardzo. Wiadomo, zimnolubny jestem i jeżeli chodzi o porę roku, jeżeli chodzi o kwestie temperaturowe. Osobiście stosuję CeraVe, już raz pokazywałem, ale to nie jest żadna reklama, to jest po prostu dermokosmetyk, który bardzo mi służy, jeżeli chodzi o lato, o późną wiosnę, czyli momenty, gdy mamy za dużo, moim zdaniem, temperatury, absolutnie za dużo piekącego słońca i moja cera mówi: czyś ty, Snowy, zwariował? O co tu chodzi? O to chodzi, że jest po prostu za ciepło i w tym momencie taki dermokosmetyk właśnie CeraVe świetnie sobie radzi, na ile może daje ulgę mojej cerze. Polecam. Z doświadczenia i z przyzwyczajenia bardzo chętnie się z Wami dzielę dobrymi informacjami, które mi służą, czy Tobie, sprawdź sam. Słuchajcie, mamy tak zwany olejek migdałowy, który sobie już tutaj pracuje, więc skupmy się z powrotem. Wracamy do czarnego pudełeczka, czyli raz o roku. Wunderbar, ja, natürlich. Lecimy. Zakładamy tutaj blaszkę, drugie golenie po ostatnim Persona Comfort Coated i tu będzie podobny schemat, jeżeli chodzi o zakładanie. To chyba slanty po prostu ogólnie rzecz biorąc mają taką klasykę. Tutaj z tego co widzimy jest bardzo, ale to bardzo klasycznie. Bez żadnych podłużnych pinów, po prostu 3, 1 gwint, 2 piny takie miejscowe, punktowe. Co nie zmienia faktu, że pamiętajmy, jeżeli znowu założymy żyletkę, ona nie zamierza absolutnie z nami współpracować. Czemu? Bo impreza była dobra, a dokładnie głowica jest wygięta, więc znowu podobnie i nawet jeszcze bardziej niż w Rexie dociskamy, słuchajcie, z lewej, z prawej, delikatnie przytrzymujemy kciukiem i palcem wskazującym. Żyletka jest ładnie przylegająca, wklęśnięta, jeżeli chodzi o czapkę. Dociągamy dół i skręcamy. I co? I jest pięknie. Słuchajcie, impreza była dobra, żyletka osadzona. Mam nadzieję, że po tej imprezie krzywdy sobie nie zrobimy. Co nie zmienia faktu, że na szczęście Snowy nie łyka, więc ręka jest ok. Słuchajcie, co widzimy? Widzimy wariacje. Jak to w slancie. Jeżeli chodzi o slanty Razoroka, wariacje do kwadratu. Czyli jest nieźle. Czyli efekt tak zwanej gilotyny mamy stworzony na filmie z Rexem. Konsul opowiadałem, czemu akurat tak i czemu to działa. Ludzie, którzy golą się, dzielą się na tych, którzy uwielbiają slanty, albo tych, którzy w ogóle ich nie tolerują. Ile ludzi, tyle opinii. Ja jeszcze za wcześnie, żebym sobie wyrobił jakiekolwiek zdanie, co nie zmienia faktu, że ciekawe są doznania bynajmniej, jeżeli chodzi o Rexa Consul, jeszcze jednego slanta, dokładnie pół slanta, swego czasu się pojawi na kanale. Też jakoś źle nie wspominam, nie jest jakiś wybitny, ale Razoroka jeszcze nie miałem i dzięki Japurkowi przetestujemy. Więc zapraszam na tak zwane dzisiejsze golenie, jeżeli chodzi o kwestię nowej maszynki, która mam nadzieję konsulowi się postawi. I czym dzisiaj wyrabiamy? Czarne pudełeczko, tak jest, czarna miseczka. W czarnej miseczce od Jaki wół roboczy z tworzywa sztucznego, co? Mydło przetłoczone. Jakie? Zaraz Wam opowiem. Czym dzisiaj wyrabiamy? Symuk Torga C5, czyli jednym słowem dzikus. Dokładnie tak. Dzikus, naturalne włosie, już się ładnie tutaj wymoczył. Nie jest jakiś potężny, ale mały i wariat. A czym dzisiaj wyrabiamy? Słuchajcie, co dzisiaj wyrabiamy, bo to mydełko. Ostatnio miałem bardzo fajną rozmowę, jeżeli chodzi o jednego z członków społeczności tradycyjnego golenia. Pozdrawiam, zobaczysz mydełko, zrozumiesz, że o Ciebie chodzi. Bardzo miło nam się rozmawiało i długo wymienialiśmy różne poglądy i ogólnie to jest fantastyczne w społeczności, że można całkowicie inny pogląd mieć na pewne sprawy, a na niektóre mieć zbieżny i fajnie można wymienić sobie swoje kwestie, które nam służą, które nas różnią, które po prostu każdy z nas może się różnić, a przy okazji bardzo ciekawą rozmowę przeprowadzić. I rozmawialiśmy między innymi także o polskich producentach mydeł i tutaj zainspirowała mnie ta rozmowa trochę i z czeluści, że tak się wyrażę, półek i kosmetyków, jeżeli chodzi o kwestię Snowiego, wyciągnąłem coś, co jest z małym przesłaniem. Zaraz Wam opowiem czemu. Męska Wyspa. Dokładnie tak. Dzisiaj tym
produktem się będziemy golić. Męska Wyspa, Golibroda, mydło do golenia dębowy, kora dębu, 90 gramów zaklętych, tym razem w prawdziwym metalowym opakowaniu. Na ostatnim Martin de Cambre wkradł się mały błąd, to znaczy ogólnie błąd i nie błąd. Opakowanie, które ja Wam pokazywałem, okazało się, że pięknie, wyjątkowo, ciekawie imituje szkło, bo firma daje szklane opakowanie, ale w jeszcze wyższym modelu ekskluzywności tak zwanej, a tutaj była tylko taka podróba. Nie do końca mi się to podoba, jeżeli chodzi o kwestię premium, jeżeli się bawimy w jakość, to bawmy się w jakość do końca, no ale była to bardzo wysoka półka, jeżeli chodzi o tworzywo szkło, które tak świetnie imitowało to, co miało imitować. Co nie zmienia faktu, że mi się to trochę nie klei. To nie jest tak, słuchajcie, do końca, że ja całkowicie się wyzbywam plastiku. Większość moich pędzli, jeżeli chodzi o rączki, jest albo z drewna, albo z tworzywa sztucznego. 99% chyba opakowań producenci tworzą, jeżeli chodzi o tworzywo sztuczne. Więc to nie jest tak, że ja Snowy się obraża, jest ortodoksem, ale z drugiej strony, jeżeli coś jest premium, ekskluzywne i takie detale mi służą, to chciałbym je zobaczyć, a niestety nie jest. Więc Kuba tu dobrze wyłapał, że akurat ta seria, którą pokazywałem, świetnie imituje, ale szkło, a nie jest szkłem. Jeżeli chodzi o opakowanie, pozdrawiam Kuba. Ale wracając, tutaj polski producent, w czarnym, jedyny słuszny, zawitał z białym, świetne połączenie, biały dobrze wygląda, ale w obecności czarnego i powiem szczerze, tu jest metal, tu jest bardzo fajny gwint, tutaj wszystko się zgadza, tutaj jest takie całkiem już po czasie, bo to jest już kilkuletnie mydełko, ale absolutnie nic się z nim nie dzieje, dosyć zbita konstrukcja, nie jest jakaś super twarda, ale też nie jest jakiś to kropik i powiem szczerze, zobaczcie, taki krążek w środku, tutaj prawdziwe wykonanie metalu, bardzo ładnie pachnie, jak świerk, po prostu. Dokładnie tak. Niech Was nie myli nazwa dębowy, bo dębowy jest dlatego, że to jest wyciąg z kory dębu, czyli ściągający ekstrakt bardzo, bardzo, bardzo pozytywnie też działający, jeżeli chodzi o kojące kwestie czy pozbywanie się stanów zapalnych. Co nie zmienia faktu, że tutaj jest zapach taki typowo świerkowy, mimo że mydło jest dębowy. Czemu to? Zaraz Wam powiem. Mamy, słuchajcie, przetłoczone i zaraz będziemy kręcić. Co po goleniu, to po goleniu. A jeżeli chodzi o czarne jeszcze rzeczy, najważniejszy element w tym zestawie, też czarny, łopata. Bez łopaty golenia nie ma. Słuchajcie, jest też tak zwany aun, czy będzie potrzebny, dowiemy się. Jeżeli chodzi o Razoroka, bardzo wiele opinii. Jedni mówią agresor, bandyta, ten wunderbar. A inni mówią bardzo fajny, w miarę tolerancyjny, ale tam z tym małym pazurem slant. Jaki jest, dowiemy się wkrótce. Jeżeli chodzi o mydełko, tak, delikatny, bardzo delikatny, spokojny zapach nam tutaj się zaczyna wydobywać. Typowy. Tam jeszcze jest podobno paczula, ale ja tutaj po prostu skupiam mój nos wilczy. Może dlatego, że mam masę świerków przed domem, to tutaj czuję świerk, po prostu czuję świerk. Mydło wege, bez żadnego szaleństwa, bardzo krótki skład, no i z małym przesłaniem w sumie, bo świetnie, że czarne opakowanie mi się bardzo podoba, świetnie, że zapach blisko natury i wyciąg też, jeżeli chodzi o kwestię tego, co mamy w środku. Wszystko pięknie, ładnie, ale jest jeden minus. Z plusów polska firma. No, szanujemy i bardzo się cieszymy, że polskie firmy są. Minus już nie istnieje. To jest tak zwane jeszcze stary wypust i niestety Męska Wyspa nie przetrwała funkcjonowania w świecie tradycyjnego golenia. Bardzo nie do końca, bo ja kibicowałem im. Bardzo tam wyszła kwestia mydła dębowy i cedrowy i myślałem, że będzie dużo dalej, ale niestety nie przetrwało tutaj ta inicjatywa. I jest takie przesłanie, słuchajcie, cieszmy się, że mamy te polskie firmy, jeżeli takowe są. Możemy się z nimi nie zgadzać, możemy ich nie kupować, możemy ich ale po co od razu hejtować albo po co się negatywnie nastawiać. Ja też uwielbiam produkty z całego świata. Wiecie dobrze, że uwielbiam zwiedzać świat przez produkty tradycyjnego golenia i one mi to pokazują i robię to i cieszę się nimi i tak dalej. Ale jeżeli mamy coś polskiego,
Doceniajmy, bo później może się tak stać, jak się stało z Męską Wyspą, że znikają. I nie chciałbym naprawdę, bo ja do końca życia chcę się tradycyjnie golić. Nie wiem, ile tego życia mi jeszcze zostało, ale innej opcji nie widzę i to jest jedyna słuszna droga. Pamiętaj, młody człowieku, jedyna słuszna droga, nie jakieś tam systemówki, pianki, pierdały. Tradycyjne golenia to jest jakość mężczyzny. I w momencie, gdy taka firma całkiem zauważalna, z potencjałem, niestety upada i już się nie rozwija, to naprawdę nie chcę osobiście, indywidualnie, żeby z innymi firmami tak się stało, bo jeżeli będziemy tak nie doceniać nasze, to skończy się tak, że w całym, i nie mówię tylko o mydłach, ogólnie, żebyśmy się nie obudzili z tym, że będziemy tylko zwiedzać świat, ale bez polskiego produktu. Tego nie chcę. A drugie przesłanie, jeżeli chodzi o Męską Wyspę, to dlatego, słuchajcie, że wiecie co? To miejsce każdemu z Was to jest Męska Wyspa. Słuchajcie, na ostatnim live'ie właśnie sobie rozmawialiśmy z chłopakami. Pozdrawiam całą ekipę, gdzie gospodarzem jest Tomek i Japurek. Powiem szczerze, świetna sprawa w tym tradycyjnym goleniu jest jedna. Owszem, zapachy, przeróżne maszynki, doznania, masa różnych aspektów, na które zwracamy uwagę, ale wszystko to razem wzięte do kupy daje mężczyźnie jedno, że zamyka się w swojej Męskiej Wyspie, w tej łazience właśnie, każdy ma swoją, odstawia wszystko, co niepotrzebne przed drzwi, zamyka za sobą drzwi i jest sam dla siebie. Wyłącza całkowicie mózg, jeżeli chodzi o doczesne kwestie, problemy, nie problemy, wszystkie myśli, które w głowie Ci się kotłują. Przede wszystkim telefon, komputer zostawiasz na zewnątrz, czy telewizor, czyli cały elektroniczny świat, wszystkie social media, szaleństwo totalne, jeżeli chodzi o bodźce. Prawdziwe, nieprawdziwe, fałszywe, przeważnie niefajne, bo przecież człowiek ma się bać, żeby był łatwiejszy do manipulacji, co nie zmienia faktu, że efekt jest jaki? Efekt jest taki, że po prostu w głowie mamy i właśnie ten moment golenia, nie czystej czynności usuwania zarostów 4 do 5 minut, tylko ten moment golenia, gdy Ty nie liczysz czasu, bo sobie go tyle wygospodarujesz, bo ja cały czas mówię, jeżeli masz czas scrollować jakieś pierdoły na TikToku czy Instagramie, Facebooku, jeżeli masz czas oglądać seriale, jeżeli masz czas na jakiekolwiek inne kwestie, to miej czas dla siebie i na przykład zrób dobry trening, czy idź na spacer, czy zrób jakiś fajny spacer z rowerem pod tyłkiem, że tak się wyrażę, czy laroby, ale przede wszystkim też zawitaj do swojej Męskiej Wyspy i się ogól z przyjemnością. Wyizoluj od całego świata zewnętrznego i zrób sobie coś dla siebie. I rób to systematycznie, a Twoje wnętrze Ci pomoże. A przy okazji też dobrze się ogolić, będziesz ładnie pachniał, a może ktoś gdzieś, jeżeli masz tyle szczęścia, czeka na Ciebie poza łazienką, kto doceni tą kwestię. A jeżeli nie, zrób to po prostu dla siebie. Takie moje przesłanie, jeżeli chodzi o Męską Wyspę. Mam, oszczędzam, cieszę się, że mam, bardzo miło mi używać. Jeżeli jakimś cudem tak zwany były producent tego fajnego kosmetyku ogląda ten film, pozdrawiam i bardzo kibicuję może o powrót, nie wiem. Słuchajcie, kręcimy, czarny w czarne miejsce, mydła z czarnego pojemnika i zaraz będzie maszynka z czarnego pudełeczka, czyli wszystko się zgadza kolorystycznie. Pytanie, czy się zgodzi na twarzy slant z moją skórą i zarostem. Trochę futra narosło, co nie zmienia faktu, że trzeba to usunąć z przyjemnością, a przy okazji odkryć tego slanta raz do roku. Jest to totalny klasyk gatunku. Później jest następny jeszcze slant, który się pojawił. Jego też będziemy odkrywać i podejrzewam, że też będziemy go zestawiać po prostu i sprawdzać, czy nowe koncepcje slantowe Razoroka będą lepsze od starych. Nie wiem, sprawdzimy, czy klasyka się obroni, czy nowe podejście. Co nie zmienia faktu, że Razorok potrafi zrobić slanta i nie jest to jakiś tam przypadkowy slant, tylko dla tych, którzy lubią ten typ maszynek, absolutnie wydaje mi się, że się ze mną zgodzicie, prawda? A jeżeli się nie zgodzicie, to Snow i tak wybrał, będzie na niego, trudno. Słuchajcie, już idziemy ku końcowi. Piana
Nie jest jakaś super gęsta, nie jest jakaś super glutowata, nie jest też jakaś ultra puszysta. Jest lekka, z tych lekkich, ale nie jest to jakiś dramat. Nie jest coś totalnie niepoprawnego. Naprawdę te mydła całkiem na tamte czasy, bo teraz to kupę przeróżnych producentów się połowiło, bazy poszły dalej do przodu, już koncepcje różne się zmieniły, ale tutaj na tamte czasy to naprawdę była bardzo fajna pozycja i ja z jakimiś tam emocjami, z jakimś tam wspomnieniem sobie je trzymam na półce i czasem się przegolę, bo czemu by nie? A jeżeli to jest polska pozycja, no panowie i panie, polskie trzeba mieć. Trzeba szanować i dbać. Słuchajcie, patrzcie, narobił. Mówiłem, że wariat? No wariat, no. Mały niby, niepozorny, ma robi robotę. Słuchajcie, delikatnie zwilżymy tutaj to, co mamy. Tłuszczy, wiadomo, w wodzie się nie poddaje, więc spokojnie zostanie, nie spłynie nam z twarzy. Popatrzcie, widzicie? Całkiem ta pianka. Mówię, ona nie jest jakaś wybitna, ale absolutnie wstydu tutaj nie ma. Wstydu nie ma. I lecimy. Słuchajcie, praktycznie każdy produkt ma czarny kolor. To plus 10 do możliwości, nie? Ja myślę, że to golenie powinno być wybitne wręcz. No, czarny to, wiecie, czarny waży i jakości dodaje. Nie biały, czarny. Biała to ma być piana. Bynajmniej u mnie. Dobra. Nałożyliśmy. Delikatnie podciągniemy. I lecimy. Bardzo delikatny ten zapach, taki uniwersalny wręcz, więc znowu przy tej uniwersalności klasyka gatunku też wjeżdża, jeżeli chodzi o aftershave, ale to po goleniu. Ale do takiego mydełka możesz wziąć absolutnie co Ci się zamarzy dosłownie, jeżeli chodzi o zapach, bo nie ma tutaj jakiejś mocy ukierunkowanej ciężkich klimatów zapachowych albo ściśle sprecyzowanych. Tutaj delikatnie mryga sobie jakiś tam świerk. Tak jak przypominam, dąb tylko i wyłącznie z wyciągu, nie z zapachu. Ok. Nos, ucho jedno, ucho drugie. Mam nadzieję, że po goleniu będę miał 2, nie? To by było coś na wizji. Ucha nie ma. 2 miliony wyświetleń. I bam. Słuchajcie, zmierzmy się i z tym slantem, i z tą za długą rączką, bo już widzę, że jest za długa. Fajnie, że tytan. Super. Podobno niezniszczalny. Co nie zmienia faktu, że Razorok znany jest z jednego. Cokolwiek z rączek z Razoroka weźmiesz do ręki, czy jest mokra, tu jest właśnie mokra całkowicie i nie ma problemu. Owszem, ta rączka Hollow nie jest jakaś wybitna, jeżeli chodzi o moletowanie, ale naprawdę bez problemu sobie radzi. Nie jest tutaj jakiś dramat, jest wszystko w porządku, ale wiadomo, Razorok. Oni wiedzą, jak robić maszynki, a na pewno wiedzą, jak robić rączki. Czy wiedzą, jak robić slanty dla Snowiego? Sprawdźmy. Pierwsze przejście z włosem. Gilotyna zaczyna działać. Normalnie dzieje się. Słuchajcie, czy czuję żyletkę? Oczywiście, że czuję. W końcu się golę żyletką. Nie ściągam pustą maszynką z włosem, a szczególnie, że tu jest delikatnie odsłonięte. Czy jest coś naprawdę od pierwszego przyłożenia nieprzyjemnego na twarzy? Absolutnie nie. Pierwsze odczucia. Dramatu nie ma. Głowica, jak widzicie, jest taka całkiem. Normalnie jak czacha w połowie cięta. I powiem szczerze, że tutaj o właśnie, pod nosem jest takie fiku-miku. O właśnie. I wydaje mi się, że te zakamarki stricte pod nosem będą oficjalnie docinane, ale bokiem.
na pewno nie z włosem. No bo jak tutaj wcisnąć tutaj tą krawędź dokładnie pod nos? No tak średnio, nie? Chyba że ktoś ma taką konstrukcję nosa. Każdy jest inny z nas, nie? Okej. Tutaj już slancik podpis zostawił. Już coś widzimy. Jakiś miejscowy punkcik. Nie ma jakiejś dramatycznej agresji, jeżeli chodzi o tą maszynkę, mimo że ona jest tak przedstawiana czasem w niektórych sklepach jako bardzo agresywną. Nie wydaje mi się. Jeżeli chodzi o rączkę, no w ogóle niepotrzebny jest mi ten dynks tutaj. Totalnie, przynajmniej z 20 mm bym uciął. Ale to jest kwestia gustu. Dla mnie za dużo. Niepotrzebne mi jest takie wiosło. Okej. No, powiem szczerze, coś tam się dzieje. Jak będzie, zobaczymy z czasem. Co nie zmienia faktu, że nie ma tutaj żadnych na razie nieprzyjemnych i nieprzewidywalnych poczynań ze strony maszynki. Coś tam działa, ale jak to wiecie, nie? Logika Snowego. Pierwsze przejście z włosem to nie żadne golenie, tylko ściągnięcie nadwyżki zarostu. Golenie to się zaczyna w poprzek i pod włos. Acz każdy niech się goli jak tam lubi. Jego sprawa. Chyba że jest maszynka na tyle super skuteczna, że z włosem, później pod włos i po temacie, bo są przecież też takie. Nikt nie ma tabeli, żeby koniecznie 3 przejścia sobie robić. Czasami na 2 też się można wyśmigać, aż miło. Okej. Mówię, piana pośrednia. Ona nie jest jakaś wybitna, ona nie jest jakaś dramatyczna i tragiczna. To była fajna baza na początek dalszej drogi rozwoju. Niestety rozwój się skończył. Nie wiedzieć czemu, ale jak każda zauważalna i sensowna firma w naszym półświadku tradycyjnego golenia się zwija, to mi to wcale nie jest na rękę. Może mi pasować, może mi nie pasować, ale absolutnie każdej firmie z Polski kibicuję. Słuchajcie, drugie przejście. No po co to wiosło takie robili? Przecież to do golenia jest, a nie do wiosłowania. Ja nie wiem, w oko sobie można to wsadzić co najwyżej. W poprzek. Z dźwięków z tych takich umiarkowanych. Wunderbar nie opowiada nam tutaj bajek Ezopa. Ale słychać, że rozprawia się z zarostem. Podejrzewam, że trzecie przejście może być najbardziej odczuwalne, jeżeli chodzi o tą tak zwaną agresję, którą tutaj ma w opinii swojej u niektórych golących. Okej. No powiem wam, teraz zaczyna mi tutaj pokazywać, co potrafi. Dokładnie teraz. To 82 gramy, jeżeli chodzi o kwestię masy, no daje pewną uniwersalność. Nie jest to maszynka jakaś super ciężka. Ja, jak wiecie, lubię niektóre lekkie maszynki, lubię ciężkie maszynki, lubię wszystkie maszynki. Ważne, żeby serce było zwane żyletką. Co nie zmienia faktu, że zawsze mówię, że jeżeli jest lżejsza maszynka, dla mnie osobiście, ona jest bardziej funkcjonalna, bo można z nią czynić cuda, bo ty jej nadajesz tempo, a nie grawitacja. Proste? Proste. Tylko musisz mieć wyczucie. O, patrzcie. Widzicie? Jaki tutaj ślad zostawił? Żeby nie było, Snowy opowiada, że ja taki tutaj delikatny, że nic tam nie robię. No to ja ci pokażę. Ciach. Tak, żebyś wiedział, że slancik od razu roka cię goli.
i miejscowo ukąsił. Ale jak to niektórzy mówią, nie ma krwi, nie ma golenia. Są takie opinie, oj są. A wiadomo, młodzi. Pamiętajcie, prawdziwy facet ostrza się nie boi, nie? No. Okej. Jeszcze troszkę tu podciągniemy i na koniec aunem. Ale na razie jeszcze nie. Filmik nawet zostawia. Nie jakiś super wybitny, ale zauważalny. Nie ma tu jakiegoś nieporozumienia, że absolutnie sucha skóra. Mówię, kosmetyk z tych przeciętnych, wskazując, że to polski kosmetyk, +2 do opinii. I tyle. Opakowanie mi się bardzo podoba i kolor mi się bardzo podoba i materiał, z jakiego jest opakowanie, bardzo mi się podoba. To akurat wszystko, patrzcie, widzicie? Sterczy. O mydle mówię, a dokładnie o pianie, żeby nie było niedomówień. Delikatnie czuję, jak teraz sobie mydło nakładam, że dopiero po tym drugim przejściu ktoś tu z tą skórą się trochę rozprawił. Wydaje mi się, że przy trzecim już będzie średnio przyjemnie, bo rzeczywiście slant przy pierwszym przejściu nie było absolutnie żadnej pracy, praktycznie takiej zbyt. Przy drugim przejściu już coś czułem. Teraz jak nakładam pianę, już czuję, że ta skóra jest delikatnie wzruszona. Więc będzie po trzecim albo skutecznie, bezdyskusyjnie, albo wkurzona skóra będzie. Zobaczymy. I mniej skutecznie. Ale wydaje mi się, że coś z tego może być. Słuchajcie, trzecie przejście pod włos. Jeszcze coś tam docina. O, ewidentnie docina, słychać go. Pracuje. Nie będę go już teraz porównywał, jeżeli chodzi o kwestię, no bo w tym momencie na pojedynku mały jest sens. Ale nie jest jakiś dramat, ale ultra szczytem przyjemności, jeżeli chodzi o kulturę, też on nie grzeszy. Dzień dobry, dzikus. Troszkę ta żyletka przy trzecim przejściu już tak nie do końca przyjemnie pracuje. Teraz weź z tym kulfonem. Tego kulfona dogol. To jest dopiero jazda. Bez trzymanki. Okej. No, drugi. Bez kombinacja normalnie, alpejska. Okej. Overhangu nie ma. Nic tutaj. Żeletka na boki nie wystaje. Ale jest jak jest. Słuchajcie. Docinamy. Mówię, trzecie przejście już jest na tyle średnio przyjemne, że coś tam jeszcze maszynka musi dociąć. Ale ja już czuję po prostu na skórze, że ona zostawia znaczki i będzie zostawiać znaczki, bo czuję, że żeletka po prostu średnio, przyjemnie pracuje. No i jest jak jest. Okej. Efekt przysysania jest skrajnie mniejszy, czyli to Konsul miał taką ewidentnie swoją charakterystykę. Ona pracuje inaczej, całkowicie, bo slanty inaczej pracują na twarzy niż zwykłe maszynki, ale nie jest to jakieś identyczne w żadnym wypadku. Ona po prostu inaczej pracuje. Okej, starczy. Słuchajcie, trzecie przejście mało przyjemne. Pierwsze bezproblemowe, drugie takie w miarę, trzecie już nie. Komfort skrajnie się zmniejszył. Skrajnie. Moja skóra też powiedziała Snowy, nie lubimy się w szpompaniu. Nie do końca. A dokładnie panem, bo to raz wunderbar.
Czy on jest skuteczny? No jest. Co mam mówić, że nie jest? A jak bardzo? Zaraz powiemy sobie. Słuchajcie. Punkciki tutaj hamują, chociaż dla spokoju ducha, bo za alkohol wejdzie, to się rozhuśta. Czyli co? Czyli aum. Korzystajmy z tego, co natura daje. To naprawdę działa. A więc czemu, skoro przez pokolenia funkcjonuje, nie korzystać? Słuchajcie, dobra, poałunowaliśmy sobie trochę tutaj, jeszcze tu, ale mniejsze. Słuchajcie, poślizg przeciętny. Naprawdę jest przeciętnie, nie jest wybitnie, nie jest bardzo dobrze, jest przeciętnie. Ale tak jak mówię, to były początki tej firmy i szkoda, że się dalej nie rozwinęli. Ja jakiś sentyment mam. Ale dla jasności, dramatu i tragedii nie ma. Zapowiadało się fajnie. Co tu mamy? Szkło, szkło, szkło. Szkło, szkło, szkło. Tutaj schowaczki, jak to wiadomo, w szczęce Snowiego, ale to nie wiem czym tutaj, że to są kąty po prostu, jakieś ranty, nie wiem, tutaj chyba opalarkę sobie wezmę. I tutaj też szkło. I powiem wam tak, on naprawdę bardzo, ale to bardzo dobrze dogoli. Na naprawdę bardzo dobrym poziomie. Tutaj naprawdę te kąty tutaj wklęsłe, to mało która maszynka jest w stanie dociąć, szczególnie jak się ma taką kształtę szczeny. Ale to nie jest nic, co jest dramatycznego, co ja bym uznał, że to jest niedogolone, czy coś w tym rzeczy. Nie. Wszystkie główne powierzchnie są naprawdę na bardzo fajnym poziomie. Problem jest inny. Problem jest taki, że trzecie przejście już tym slantem naprawdę było nie do końca przyjemne. Moja skóra już odczuwała dyskomfort. I tyle. I teraz nie wiem, czy to jest po prostu kwestia, że slant, czy to jest kwestia, że ta maszynka. Dowiemy się, jak będziemy odkrywać dalsze części slantów. Ale żeby nie powiedzieć, że to jest nieskuteczna maszynka. Jest skuteczna maszynka i robi robotę. I poziom dogolenia jest całkiem ciekawy. Słuchajcie, ściągniemy jeszcze tak zwany nadmiar zarostu, co nie zmienia faktu, że układ krwionośny w tych miejscach zaraz się uaktywni. Czemu? Bo wyciągamy, już była pozycja, ale skoro lecimy klasykiem gatunku, jeżeli chodzi o maszynkę, to klasyk gatunku, jeżeli chodzi o aftershave, dokładnie tak. Panderwal Cologne Aftershave, czyli czarne pudełeczko, które co? Ma w sobie buteleczkę. I to jest szkło, dla jasności. O, żeby nie było niedomówień. Tym razem budzimy dżina. Co tutaj mamy? Tu jest klasyk, po prostu klasyk. Jakaś kolejna wariacja 4711, czyli klasyk gatunku, czyli kolońskość w świetnym wydaniu naszej polskiej firmy Panderwal. I nawet, no nie jest taka jakaś ultra działająca, ale kryza zatopiono kształtem butelki. Szanujemy. A przede wszystkim nasza firma, która wie, jak się zaopiekować skórą. Tak, ostatnio odkrywam czeluści pana Drwala i jest dobrze, jest bardzo dobrze. Pięknie pachnie. Powiem szczerze, wszystkie te wariacje 4711 czy kwestie przemysławku podobne, jest pięknie. Jest tak, jak być powinno. Czyli klasyka zawsze działa, klasyka robi robotę. A klasyka stworzoną przez polską firmę tym bardziej robi robotę i mi się to podoba. Więc dlatego też właśnie wybrałem to i dlatego też do polskiego mydła też polski aftershave. Polecam. Jeżeli ktoś nie lubi wariacji, jeżeli ktoś lubi te klimaty zapachowe, jeżeli ktoś odnajduje się właśnie w kwestiach 4711, Przemysławka i tym podobne, polubi tą wodę, jest dobrze. Zapach, tak jak wszystkie Panderwale, nie są ultra długie, ale to ma swój plus, po prostu. Ten czas tutaj świetnie pachnie, później przez moment też świetnie pachnie, a później jak już idziesz spać dobrze ogolony, tak jak ten gość niedługo pójdzie, nie będzie musiał, że tak powiem, do masakry dochodzić, że poduszka pachnie, kołdra pachnie i on wszystko pachnie. Nie, on po prostu wyhamuje. Więc to jest też jakaś tam uniwersalność. Słuchajcie, skóra wkurzona, mikro jakieś ciapki są, no bo niestety slant postanowił mi tutaj parę znaczków zostawić, co nie zmienia faktu, że to nie jest żadne zacięcie, jakieś dramaty, za chwilę tego nie będzie, spokojnie, a poziom ogolenia jest
rewelacja, powiem szczerze. No, nie spodziewałem się. Nie spodziewałem się. Z tą kulturą pracy różnie. Z tą obejściem się ze skóry jest jak jest. Ale nie można jej odmówić, że nie goli, bo goli. I to całkiem ciekawie. Więc ogólnie rzecz biorąc, drugie golenie też damy z tak zwanym slantem Wunderbar Razorok i sprawdzimy, co będzie dalej, bo może to operator dopiero się poznaje z tą maszynką. Przypomnijmy, że to też trzeba te slanty poznać, ale nie do końca jestem jeszcze pewny, czy to jest właśnie ta moja domena, którą będę chciał bardzo poznawać, ale na pewno, jak będą jakieś maszynki slanty, będę chciał Wam je pokazać. A w towarzystwie jakiego zestawu pokażę Wam kolejnego lenie tym panem Wunderbarem? No to już Was zapraszam na kolejny film i już wszystko będzie jasne. Na tym etapie miłego popołudnia życzę samych udanych goleń, gładkości, przyjemności i ostrości. Trzymajcie się. Cześć.